Di Hamo Kadongan, jumpa mo sa di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangiang mahita. Asini roha ma di hamu doho da minasian debata mata donasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul si Kaleb. Nama roja hamesian hatani debata di opat Musa bidu 14 ayat 10 sahat tu 24. Dohot pangodol honona sian opat Musa 14 ayat 24. Songono ma didok tisi. Ala yang gona posokku si Kaleb. Ala todina asing di paroha honibana. Jala marsihohot rohana mangihuton aw. Buanokku ma anggo ibana. Masuk tutano na nebatan nai jala pinokparna manean tanoy. Amang inahiado hamu marbiang manang marpanangga tahe. Adong do piga-piga na punabiang manang panangga. Mangalehon guarni panangga nai hirasa rupa do guarni jolma. Isarana si Betty manang si Luna dohotakalan na asin. Alai sahatu partikyanon na huboto hiraswadong do na mabahin guarni panangga peliharaan na isarana margoar si Kaleb. Gari ada tahe sada sian lapatan ni guar Kaleb sa sitonga di hata Heber lapatan na ima panangga manang biang. Di opak Musa bidu 14 ayat 10 sahat 24 di pabuah do taringot tu pakatayon ni debata Jehovah dohon si Musa. Di pardalana tu Kanaan jojo do bangso Israel marungutungut dia dopan ni debata nang penunga ditatap Jehovah na sida didongani jala diurupi na sida o mana mabahin muruk debata jala naing manguhum bangso Israel. Alay gabi mar negosiasi do si Musa asa unang dihum Jehovah bangso na yun. Di ujung ni pakatayon di debata dohol si Musa adong do ditaringot tu si Kalebon. Di haputusan na parpudi di bahid debata do lang manghum ni bangso Israel o bartu hadaulaton na. Gabi malua do si Kaleb siano kumani. Di palua Jehovah do si Kaleb ala sipto rohana mangikut to Jehovah boy kabereng di ayat 24. Lapatan di guar Kaleb asing ni guar na marlapatan panangga manang biang di hata Heber marlapatan Kaleb ima setia. Guar Kaleb marharoroan sia dua padohan ima hata kal dohot hata lef molo di padomu marlapatan mai sepenuh hati. Amanginang sepenuh hati manang satia mahita mangihut tordebata somon si Kaleb nang penyan dak si Kaleb guarta alay rade mahita somo si Kaleb makaholongi debata jala mangulahon hatana siya nasa rohata jala sayoloma debata mamasu-masuk jala mangalehon asini rohana tuhita sa lubot na. Amen. So ni mahata ni debata renungan dihita sa darion unang lupa kadongan like, subscribe jala bagi hatuar kadongan alamar hitay na doho dohita mangurupi ulaon marbarita na ulirap doho YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mamangaramoti horas